Алдағы жылы бокстан әйелдер арасында әлем чемпионаты Астана қаласында өтеді. Халықаралық бокс федерациясының директорлар кеңесі Ташкент қаласында өткен ресми жиналысында осындай шешім қабылдады. Қазақстан бокс федерациясының халықаралық қатынастар жөніндегі вице-президенті Әзиз Қожамбетов өтінім берген жарыс Астанадағы Барыс аренада өтеді. Мен тамаша чемпионатты асыға күтемін және алдағы жылы Астанада бас қосатын боксшыларды құттықтаймын деді Айва президенті Умар Кремлев.